Duvansko polje, raj za megafaunu ledenog doba tokom miocen epohe. Na prostoru današnjega Duvanskoga polja obitavali su i veliki dabrovi. Pored njih i poznati čuveni duvanski praslon, Ananchus arvensensis. Ananchus je bio visok oko 3 do 3,5 metra, dug 3,5 metra i težio je do oko 5 do 6 tona. Ananchus se razlikovao od modernih slonova po tome što su mu kljove bile znatno duže, duge do 3 metra. Kutnjaci nisu bili sastavljeni od lamela kao kod današnjih slonova, već su imali kvržice poput tapirskih i svinjskih kutnjaka, što ukazuje na to da je jeo sa drveća, vjerovatno kestenje, drvete i listove stabljika, sa grmlja šapurine, te iskopavajući komolje i korijenje, tada još u šumovitom duvanskom tlu. Neki ostaci duvanskog praslona i drugih sisara koji su pronađeni na kamenolomu pokraj Tomislavgrada danas su izloženi u Franjevačkom muzeju Tomislavgrad. Pored raznih fosila izloženi su i crteži megafaune tog vremena, među njima i figura duvanskog praslona.